Tak trochę średnio widzę. Czekaj. Kurde, nie wiem jak to zrobić, żeby cię nie odjebczyć. To ty? To ty? Nie, to... Tak, to ja. Ty kurwa głupku! Ty głupku głupi! Pytam się czy to ty, a ty do mnie strzelasz! Kamil, jaki ty się głupi! Boże! Boże! To pograli! To nagrałem! Nie obesraj się tam! Ja pierdolę. No, blisko było, po lewej mojej. To, do ciebie? To było do ciebie. Mikołaj, czy ty żyjesz? Nie. No kur... Podupi mnie, podupi mnie. Podupi mnie. I ktoś postrzelony z tego powinien dość sprawnie... No nie, no nie zabiję. Dobra, już mnie zajebał. Jakie to jest zdałnione. I no tu nie przyłaś. O Boże, moje serce płacze. O Boże. No to dobry skaw.